Crtala sam kako sam bila mala, baš oduvijek sam obožavala crtat i onda sam na restauraciji to kroz ono što se moralo, učenje neko crtanja, neko mehaničko crtanje, neko tehničko crtanje i svašta. Prošla sam kroz to, onda na kiparstvu i dalje sam crtala kao skice i kao krokije i kao sve te opet u svrhu nečeg drugog crtanje. I onda još dugo godina nakon završetka faksa sam počela crtati samo radi crtanja. I onda sam otkrila da postoji nešto kao GIF i da postoji način da tim svojim crtežima dodam još neki element, da im dodam trajanje. Imam bilježnicu, imam foldere, imam pauz papiriće, imam ovako male teke, znači nema šta nema. Imam jedan ogromni ladičar u kojem stoje more crteža, skica i svega. I jedna ladica je uredna, druga je teški nered. Često samo dudlam, samo crtkaram, puštam ruku da radi šta hoće, automatski crtam, pišem, šaram preko toga i onda se ideje kroz to nekako realiziraju, jer zapravo to je takav neki je moj proces, da prvo radi ruka, onda mozak, onda čitam ko da gatam iz tih crteža šta sam to napravila i tu se stvaraju ideje i tako dođe do GIF-a konačno. Mislim, to i dalje postoji sam za sebe, a ja sam znala izlagati u galerijama i GIF-ove koje sam onda opet ponovo dekonstruirala na crteže. Znači, umnožila bi crtež umjesto 30 originalnih frame-ova, ja bi isprintala 500 i onda bi ih svih 500 zalijepila na zid i onda opet se vratim, napravim puni krug nazad do tog fizičkog momenta u prostoru. Pa trudim se kad dolazim do nekog rješenja nečega šta će biti akcija u tom GIF-u. To bude najčešće nešto opterećujuće, nešto agresivno, nešto nasilno, nešto na prvi pogled možda i ubojito i nemam pojma. I onda pokušavam, ponavljajući tu radnju, oduzeti joj malo toga. Zapravo funkcionira na više razina za mene. S jedne strane oduzimam joj to strašno s tim što ponavlja se toliko puta da jednostavno postane apsurdno, postane smiješno i zabavno. A s druge strane traje zauvijek, taj GIF, taj loop efekt. Ne provocira me svakodnevnica, nego neke unutarnje stvari, neke stvari koje su mi na pameti, pa nemam pojma, bio je neki period kad sam se brinula oko starenja, sjede glave i slično, onda su tu često pojavljivale lubanje ili naborane stvari i tako, onda su i GIF-ovi iz tog perioda bili okrenuti smrti, bolesti i slično, pa prođe me to stanje, dođe neko drugo i tako. Zanimljivo mi je to da moment tog nekog mraka postane opipljiv na neki način i dobije svoj život i ide gdje hoće i nešto se novo tu dogodi. A inače, crno je, tamno je, svašta i pomaže kad crno iznutra izbaciš van i proživiš neki egzorcizam mali i zabaviš se usput. A što se tiče odakle to dolazi, pa djelomično svako ko je sklon introspekciji prepoznaće nešto u sebi što je tako, a s druge strane ja stvarno volim crni humor, volim crni metal, volim crnu kavu.